Ministériu Komérsiu no Indústria organiza semináriu vizualizasaun internu entre oportunidade no dezafiu governasaun iha integrasaun globál no rejionál. Semináriu ne'e hala'o iha Mubara Room, Timor Plaza, kinta-feira, loron 4 fulan Jullu tinan ne'e. Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Filipus Pereira, informa, liuhusi semináriu ne'e bele loke ema hotu nia hanoin kona-ba asuntu ekonomia ohin loron nian ne'ebé sei sai fronteira, no oinsá maka bele sai forsa ida hodi suporta ba rai-liur. Tanba ohin loron Timor-Leste entrega an ona iha ekonomia globalmente no rejionalmente, hodi lori mudansa ba rai doben ida-ne'e. Governante ne'e dehan, daudaun ne'e Timor-Leste iha faze ne'ebé importante tebes, katak ain-sorin iha Timor no ain-sorin iha mundu internasionál, Timor-Leste mós tama ona iha mundu globalizasaun no dijitalizasaun ne'ebé mais avansadu. Ita iha faze ne'ebé maka importante tebes. Ita-nia ain-sorin iha Timor, ain-sorin iha mundu internasionál. Ida-ne'e tanba ita labele hatuur ita-nia an mesak-mesak iha situasaun ida ohin loron, mundu globalizadu, mundu dijitalizadu, ke agora mais avansadu iha parte hotu-hotu, iha setór hotu-hotu. Tanba ne'e maka ezije duni ita para aposta ita-nia an iha mudansa globál, politikamente, ekonomikamente, ne'ebé fó influénsia mós ba polítika internál iha ita-nia rai. Tanba ne'e, ita hanoin katak ita-nia semináriu ida-ne'e mós sei orienta ita atu loke ita-nia hanoin. Liuliu maka ita hotu-hotu ne'ebé maka agora servisu maka'as iha Ministériu Komérsiu Indústria, ne'ebé ita dehan katak ita ko'alia kona-ba ekonomia ohin loron, ekonomia ne'ebé mak sein fronteira. Ita loke, hotu-hotu. Waktu lalu ita loke. Para ida-ne'e sai hanesan forsa boot ida ke ita bele oferese ba iha rai-liur. I liuhusi semináriu ne'e mós, ita atu vizualiza be forsa ne'ebé mak ita iha para atu bele aliña ho polítika Estadu nian, ne'ebé ita dehan katak ohin loron ita integra ita-nia ekonomia globalmente i rejionalmente para atu lori mudansa mós iha ita-nia nasaun. Ita rekoñese buat barak sei falta iha ita-nia projetu lejizlasoens lubuk ida ke ita presiza atinje duni. Iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha servisu lubuk ida ne'ebé maka ita sei halo depois de ita-nia adezaun. Deskulpa. Ita agradese, tanba ita iha sekretariadu ida ke forte, timoroan hotu de'it. Ida mak tuur hela kotuk ne'ebá, maun Delcio, maun Domingos, husi ita-nia mana Natalia, para atu haree ita-nia fronteira. Ita asegura ona ida-ne'e. I ba oin sei hetan servisu todan ida. Ke liuliu maka ita tenke prepara ita-nia rekursu umanu. I Ministériu Komérsiu Indústria iha papél ne'ebé mós importante para atu asegura ita-nia adezaun ne'e tenke metin duni. Dezafius barak. Ita-nia situasaun ekonomia rai-laran, ita rekoñese. Ita-nia neineik-neineik sei hakat ba oin, iha setór importante sira, setór agrikultura, setór komérsiu. komérsiu, indústria, turizmu. Ita la'o hela ho ita-nia rekursus minerais ne'ebé mak ita iha. Reportajen Novain Magno, Televizaun Timor Post.